Wangaliza tukufu mkudunga image the proud leo nurita wariji haukananga mjuao ze ihtilafu kaudo zilio riwono ukana muniri wa imdu wa politiki wikao hayandisa ranzi hali FF you fanya fijo uone. D'accord. Yamdu ya towa ruhusa azalia dungwa mbenindo. Wewe towa. Dami. Na wewe unamjua hiziha. Ulawe. Mungu yako mimi lelo unamjua hamba kinyume. Ngarata hauri juu yamdu ya nikiwa mdachi Facebook 2016 hata 2020. Ngam amini ukaya benjaye womna ijana mama hame kwa hanseba kwera yani ngomro msumri haukaya na kufuru bangu mina kufuru kwamba wandu na jerambe kabati kwamba se innegociable haukawa mbeni wandisa haina banu wanjia wandu wa utawao na siwo yundu wekao hejo no bwa entreprise kawo yo hamba FFU ifanya fijo uone bahibwa muniri ya mahaya honga yenjezao kutsunyamiza waunoka umsiba ujiribanwe dunia isairengwa watwamba mpaka lima nzima ya kibinadamu shautopania wambana rongo wa kitoto FFU ariwa ukonseye tekniki bwa mwini ribadi wena tuabiambi mrundu wa zamadawe. Okay, na nikwema opoza wa Facebook wahodwa wandu walo ma opoza benjaye na hasani lo negociatori na Abdalla Agwa shawandu wadunga yabo na moniri luwango ijonda bamna nkandwa zira ngam amini ukaya benjaye womna ijana mama hame ulio harmazerezo ngudeo ukabala ilande siasa wifanya wazali hefu yo bwamoni dadi we mchamfu shamu hama benjaye olambu shababi haukwa hadu haya na yeba no wakati wisobiri haukawa ibani habo Tioro kanati Facebook ba ishara nzimi 1983 hakurenga soko swafi yo Komori au iyo demani ikaorangu 1983 ukauvotewa hubali wano wa mahame wende wala taho wandani hanatiwaiho no wa mahame aho banu ikaondora wasili amondu jivura na kabula baba sayuloho euliyo utsokiri ubadaisi waja udusizwa mahatsa ndizo yabo utsoju hamoyo ngotsose kwa nimporto kuwa bwa muniri hata usubuti wambe maiti ya hafa ya ladhimu iwambe wadua yebo ulo kafiri utso uswali ababa hajivure hausalama haukaya wakati sa ujo huja siso jo jivura na bokoti hule ukango no sanyile za hangu za ndiso kanje utso ujwa mnyezi Mungu ngotsorenge mana nyuho ya fariki umtreta tout ce point tu n'es que minable bwa muniri. Tu n'es que minable. C'est pas comme ça. Mahame ni keti dosindi hazejanaza zabo wana ma zijukazi la bonze huja. Imana nyasi Nasir Muhammad Lali hafariki wakati wemejanaza hija watukufu wa henzi wabiri waja lile mabuhu vaka mnapuhu mzima kama muniri habanda haruma ye jahazi hajahasi bonsi hena ya duniani waritinia le fitina lino ye abo mnambuhu hama muniri wunga mjibuni mabie harongo nambia ni mwone se difference ya benjaye ya zalo haruma kabila ukawe puho harume hamahame wetrombe harume hamahame wedi hao harimai hamahame na diha iloka liliha wedi hao harimai hamahame haukalila puho na puhunde shingurusha halalishiwa ukaya weli parisa ngojojo ulu walife yawa ila mbohu abo la vimane isonga ifo harume rezo sosio lelo dike kustahi abo beshwa kusanza azali aba sanga mhambiyo benjaye ujivure harmalesi kuja hunda makonseye katine ziba za miwiwizila wafumani de ziba za mikitsani shawa imuniri inungava inumbangava badi we mnunkana hii kabo banungo doyela